Hello, agus fáidir go CBBC ALBA be sé Jordan han agus hasisiine in se cór is leochsní tron cheáin. Ba túnam cinneach éisiú go méid Tanith a seo cóladam. Tanith an nó as ha go leor go bhí roin. Is sinne go bhí I brín iad na rudan I seart mu bhí I tealaí gan scal agus I fiachan iad tú. Gré? Oh, maar gaat als je een stij. Gaat de gaatje misje stij. Ha misje is zo. Chris Orst moest briefing aanmaken. Kun je toch jachtje? Aanmaken is een D. Eerst een grote school. Een school? Aha, Louis. Gaan jij meer zo'n skin fashion aan een triplet? Tanith, gaan je zien in de wiese school is een blianigin. Oh. Ha kjast. Baby, ik droog vroeg te de baan. Ik lach.